Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya lagi ada di suatu alam, mau cari rumput dulu. Sebelum cari rumput, saya mau berbagi tips untuk kalian yang mempunyai ternak kambing, ternak domba, ternak sapi yang sering saya pakai di kandang saya. Akan saya jelaskan gimana sih untuk kambing yang terkena flu dan batuk, cara pengobatannya, dan apa penyebabnya. Jadi untuk penyebabnya itu seperti kalian mengumbar kambing-kambing atau domba-domba kalian ke suatu alam, terus di musim hujan. Jadi kambing atau domba kalian itu terkena hujan. Dan cuaca itu sekarang khususnya di daerah kita, tempat tinggal kita di Tangerang, itu musim hujan. Jadi untuk kalian yang artinya punya kambing yang dilepas di alam, tolong diperhatikan ketika cuaca sudah mendung, karena itu penyebabnya terkena tetesan air hujan, itu bisa menyebabkan batuk dan pilek. Cara pengobatannya seperti apa? Untuk mengobati kambing flu dan batuk, saya gunakan ini obatnya, saya beli di warung seperti ini. Mudah untuk dicari, cari aja di tempat sekeliling tempat tinggal kita, di warung-warung itu pun ada, dicari obat flu dan batuk. Ini yang saya gunakan ketika kambing saya sedang flu dan batuk, saya gunakan ini. Gimana cara pengobatannya? Jadi yang saya gunakan, saya menggunakan media air hangat atau air panas. Saya masukkan ini supaya larut obat ini, dan saya ratakan, kayak saya kuder sampai merata, dan saya cekokkan ke kambing, ke mulut kambing. Langsung saya gunakan, cara penyekokannya itu bisa menggunakan botol-botol air mineral, kita masukkan, kita cekokkan langsung ke mulutnya. Berapa hari sih penyembuhannya? Kurang dari 1 minggu, paling lambat 2 minggu itu kambing sudah sembuh ini, kalau di tempat saya gitu ya. Karena di tempat saya itu si kambing-kambingnya itu diperhatikan kesehatannya, dari mulai cuaca, dari mulai pelepasan di alam, itu saya perhatikan. Jadi si kambing-kambing itu kalau bisa jangan sampai ya terkena air hujan, karena takut batuk dan pilek. Kasihan si kambing-kambing, apalagi kambing-kambing anakan atau cempe dari domba ataupun kambing-kambing kalian. Oke, untuk penjelasan kali ini sampai sini aja. Untuk pengen tahu lebih lanjutnya cara pengobatannya, kita tonton ke video-video lain juga ada caranya gimana, cara pengobatannya seperti apa. Oke, untuk kali ini saya mau ngarit dulu, saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya mau praktekkan cara pengobatan kambing flu dan batuk ya. Saya gunakan ini obat flu dan batuk, saya beli dari warung. Ini caranya pengobatannya.
Ini kali ini saya mau kasih tahu ciri-ciri kambing yang batuk pilek seperti ini nih. Tuh, di hidungnya basah. Ya, dia sedang batuk pilek. Mau saya obati. Ini caranya. Kayak gini caranya ya. Kita lolohin. Kita masukkan nih. Ini. Kita masukkan. Seperti ini. Pengobatannya. Oke, kayak gitu. Jadi untuk kali ini pengobatannya cukup sampai sini aja dulu, cara pengobatan batuk dan pilek. Untuk kelanjutannya cara apa lagi, cara pengobatan apa lagi, tonton lagi aja cara-caranya, ntar saya kasih tahu cara pengobatan kambing dan domba. Untuk kali ini cukup sampai sini. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.